Щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ, жылагъуэ лэжьакӏуэ гъуэзэджэ, кавказ филологиемрэ этнокультурологиемрэ куэд хэзылэжьыхьа ӏэщӏагъэлӏхэм ящыщ зы, Абхъаз Республикэм щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏэныгъэхэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, ди республикэм и цӏыхубэ тхакӏуэ Нало Заур псэужамэ, мы гъэм илъэс пщӏейрэ хырэ ирикъунут. Мы дунейм теттэкъым сэ дахэм фӏэкӏа зызыпэщӏэзмысэф. Ди Урыхужь я нэхъ ӏейуэ къыщиуам къысфӏэмыӏуэхуу сызэпрысыкӏырт. Зэныбжьэгъу щӏалэжь цӏыкӏухэр дызэзэуамэ, гъуэгыу есхужьэжырт. Дызэбэнами, зыкъытрезгъадзэртэкъым. Еджэным ӏуэхур хуэкӏуа нэужьми, си пщэкӏэ зыгуэр къэзгъэувыртэкъым. Гъукӏэным сыхуежьэри, аргуэрыжьт. Ади къуэши симыӏэж пэтми, цӏыху зытезмыгъакӏуэу унагъуэр сӏыгът. Сэ ӏэубыдыпӏэ зыхуэзмыгъуэтыр дахэрат. Мы псалъэхэр зейр адыгэ лъэпкъым и ӏуэрыӏуатэм и хъумакӏуэ пэж, щӏэныгъэлӏ, тхакӏуэ, усакӏуэ Нало Заурщ. Нало Заур Мухьэмэд и къуэр июлым и пщыкӏутхум Хьэтуей къуажэм къыщалъхуащ. Илъэс пщыкӏуплӏым иту колхозым лэжьэн щыщӏидзащ. 1193 гъэм Къэбэрдей къэрал егъэджакӏуэ институтыр къиуха нэужь, зэфӏэкӏ ин зиӏэ щӏалэщӏэр ирагъэблэгъащ адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ кафедрэм. 1194 гъэм къыщыщӏэдзауэ ар псэуху щылэжьащ гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым. 1179, 1171 гъэхэм Заур ӏуэрыӏуатэмрэ литературэмкӏэ къудамэм и унафэщӏу щытащ. Налом ди къэралым, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щекӏуэкӏа конференцхэм, зэӏущӏэхэм щищӏа докладхэр, и щӏэныгъэ, литературэ, критикэ, публицистикэ тхыгъэхэр щитӏым щӏегъу. Абыхэм яхэтщ адыгэ филологиемрэ щэнхабзэм и тхыдэмрэ ехьэлӏа монографиеу, тхыгъэхэр щызэхуэхьэса тхылъхэу блы. Апхуэдэу Налом и унафэм щӏэту дунейм къытехьащ къэбэрдей литературэм и тхыдэм теухуа очеркхэр, адыгэхэм я цӏыхубэ уэрэдхэмрэ абыхэм зэрыдежьу ӏэмэпсымэхэмрэ, Къэзанокъуэ Жэбагъы, Агънокъуэ Лашэ сымэ теухуа хъыбархэр. Делэм акъыли пэлъэщыркъым. Лӏыр лӏы зыщӏыр и къугъэракъым, и лӏыгъэращ, жиӏащ. Уаубмэ, гуфӏэ, къыпщытхъумэ, гуӏэ. Щытхъур къезыгъэжьар лъхукъуэлӏыращ. Къыщӏрагъэжьар уэркъыр ягъэделэн щхьэкӏэщ, жиӏащ. Шэчрэ чэнджэщрэ зимыӏэр фэлъыркъэбым хуэдэу надэщ, жиӏащ. Гущӏэгъур ебгъэлеймэ, зэранщ. Гущӏэгъура псоми къаӏэтыну хэтыр, Лашэ идаӏэм. Гущӏэгъур ебгъэлеймэ, зэранщ. Аращ ар Алыхьым щӏигъэмэщӏар. Апхуэдэ жызыӏа Лашэ фӏэкӏа щыӏэу сэ сщӏэркъым. Лашэ щхьэкӏэ жаӏэм хуэдэу. Лашэ муслъымэнт, нэмэз ищӏу, нэщӏ иӏыгъыу. Дэ Тхьэ къытщхьэщытщи, мы дунейм дытригъэтщ, жиӏэрт. Нэ зимыӏэр гукӏэ ӏэзэ мэхъу. Еӏэбыхи уи пхъур ет, дэӏэбеи нысэ къашэ, жи. Цӏыхухэм къагурымыӏуэу ямыщӏэу Лашэ яжриӏэри къахэнащ. Къуажэпхъум ӏэплӏэ хуащӏащ, жаӏэри, нэгъуэщӏ къуажэ щӏэлъхуа къраш, жири. Джатэ зыгъабзэ нэхърэ пшынэ зыгъэбзэрабзэ, щӏопщкӏэ далъэ нэхърэ гъунэ изылъ. ӏуэхум зэрыпхуэщӏ инагъщ. ӏуэхур цӏыкӏукъым, зыщӏыр цӏыкӏуу аращ, жиӏащ. Мыр дгъэкӏуэд мыхъун ӏущыгъэ защӏэщ. Иджы тхылъым имыхуа усэ фыхуей? Щаливаз, щаливоз, хуэбгызэт, дамэдазэу мэзекӏуэ, мэкъум кӏуэныр хуэмыгъуэт, аргъуей псори къодзакъэ. Аргъуей псори къодзакъэ, къедзэкъэрейри мэгушхуэ, шышхуэ тесу мэдыгъуэ, шышхуэ тесу мэдыгъуэ. Зыщыгугъыр выгъашхэт, къыпэщӏэхуэр дзыгъуэшхуэщ, жи. Мыпсэлъэфхэр губзыгъэщ, дамэдазэ гупсысэщ, жери. Дамэдазэ гупсысэ къыбжаӏамэ, уаукӏауэ ара. Возым и ӏуэхур абдежым щыкъута. Лашэ мис апхуэдэу псалъэ жанкӏэ иубыдыфу щыта цӏыхур. Абыхэм къадэкӏуэу щӏэныгъэлӏым игъэхьэзыращ икӏи къыдигъэкӏащ Бахъсэн щэнхабзэ узэщӏакӏуэхэм я щэнгъасэ тхылъыр, Кӏуащ Бетӏалрэ Елбэрд Хьэсэнрэ я лэжьыгъэхэр, Нало Жансэхъу Къылышбий Исмэхьил сымэ я ӏэдакъэщӏэкӏхэр. Гъащӏэр кӏыхь зыщӏыр лъагъуныгъэращ, жиӏэрт абы. Хъыджэбз дахэ фӏыуэ плъагъумэ, мы дуней узытетыр фӏыуэ плъагъумэ, зыщыбгъэпскӏ Урыхужь фӏыуэ плъагъумэ, уи анэм жиӏэ уэрэдхэр фӏыуэ плъагъумэ, цӏыхум къапсэлъ псалъэхэр фӏылъагъуныгъэу уи гум итӏысхьэмэ, гъащӏэр кӏыхь. Зыщӏыфынур ара? Алыхьталэм и ужькӏэ жыхуэсӏэщ. Сэ си гъащӏэр апхуэдизу кӏыхь хъуакъым, ауэ илъэс пщӏей къэзгъэщӏащи, абы нэсыным ар къызыхэкӏар. Сэ зэхэсщӏэ мис а лъагъуныгъэ къомыращ, игу къегъэкӏыж Налом. Абы яхэтщ сэ уадэмрэ сыджымрэ фӏыуэ зэрыслъэгъуар, гъущӏ гъэплъар зэрыхэкӏыр. Си гум къызэринэжар, пхъэ пхъащӏэу сызэрыщытар, къинэмыщӏхэр, мы си гум исщ къысхуимыкӏыу адыгэшхэр, псом хуэмыдэу шыщӏэ цӏыкӏухэр. Мы дунейр дахэщи, Алыхьталэм дэ къытхуигъэкӏуа дахагъэр гъащӏэм къыпызыщэ дахагъэщ. Абы къызэрилъытэмкӏэ, ди гъащӏэ кӏыхьым, ди узыншагъэм и къежьапӏэр ди адыгэ шхыныгъуэхэращ. Адыгэ шхыным къаруи къует, гупсыси къует, узыншагъи къует, гъащӏэри кӏыхь ещӏ. Апхуэдэу къысфӏощӏ. Нало Заур зэхуихьэсащ икӏи зэхилъхьащ къэбэрдей поэзием и антологиер, адыгэ литературэ пасэм и антологиер. Ар яхэтащ ӏуэрыӏуатэр зэхуахьэсыжу адыгэ щӏыналъэхэм щылэжьа щӏэныгъэлӏ гупхэм икӏи цӏыхубэм къадэгъуэгурыкӏуэ ӏуэрыӏуатэ хъыбар куэд итхыжащ. Ахэр Гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым и щӏэныгъэ архивым и гъэтӏылъыгъэ лъапӏэ хъуащ. Къэбэрдей сабий литературэм и антологиер къыдэгъэкӏыным, адыгэ таурыхъхэр ди литературэ пщалъэм къигъэзэгъэным, дуней псом щыпсэу лъэпкъхэм я таурыхъхэр, хъыбархэр зэдзэкӏыным ехьэлӏауи Налом зэфӏигъэкӏар мащӏэкъым. Псысэм нэхърэ нэхъ хьэлэмэт мы дунейм тетми зыкъытӏэкъуэххэщ. Псысэр уедэӏуэну удехьэх. Уедаӏуэрэ узэрыдихьэхыр умыщӏэжрэ удехьэхри, акъыл къует. Адыгэбзэ фщӏэну фыхуей, псысэ куэд фыкъеджэ. Адыгэбзэм нэхъ дахэ мы дунейм бзэ теткъым. Адыгэбзэр нэхъыфӏ дыдэу къыщыбгъуэтынур адыгэ псысэхэращ. Абы и лэжьыгъэхэм уагъэлъагъу ар ӏэщӏагъэм кууэ хэзыщӏыкӏ, куэдым щыгъуазэ щӏэныгъэлӏым зэриӏэдакъэщӏэкӏыр. Заур ӏуэрыӏуатэм, цӏыхубэ гъуазджэм, мифологием, тхыдэм, литературэм триухуа тхылъхэр иджырей кавказ щӏэныгъэм и лъагапӏэхэм ящыщщ. Абыхэм Налор щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ дыдэхэм хабжэ ящӏащ. Сэ си анэр дэтхэнэ анэм хуэдэуи дыщэ плъыжьым нэхърэ нэхъыфӏу щытащ. ӏейуэ фӏыуэ сыкъилъагъурт, ӏэфӏу сигъашхэрт. Зэрылъэкӏкӏэ сихуапэрти, сэ ди анэр зэрыслъэгъуам хуэдэу дунейм цӏыху щысхуэлъагъунукъым. Нало Заур и анэм ӏэзэу уэрэд жиӏэрт, таурыхъхэр, хъыбархэр, псалъэжьхэри куэду къиӏуатэт. Мис а псом щӏэдэӏуу къэхъуа щӏалэ цӏыкӏур ӏуэрыӏуатэм димыхьэхынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Абы и ужькӏэ кӏыщым сэ гъукӏэ ӏустазу сиӏа Къэжэр Хьэкӏашэ мыгъуэм хьэрып литературэм щыгъуазэ сищӏащ. Сэ хьэрыпыбзэ сщӏэркъым, ауэ хьэрыпыбзэкӏэ къызжиӏэрэ адыгэбзэкӏэ схузэридзэкӏыжу хьэрып усакӏуэхэм, хьэрып тхакӏуэхэм, хьэрыпым я ӏуэрыӏуатэм щыщ куэдым и хъыбар къызжиӏэурэ, абы я тхыдэм и хъыбар къызжиӏэурэ мы си гум къригъэтӏысхьауэ исщ. Ауэ абы япэ щыӏэ къитщ Пушкинымрэ Лермонтовымрэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий. Щоджэнцӏыкӏу Алий, Пушкин Александр, Лермонтов Михаил сымэ я ӏэдакъэщӏэкӏхэм сыкъеджэу сыкъэмыхъуауэ щытамэ, тхэным апхуэдэу сыдихьэхыну къыщӏэкӏынтэкъым. Илъэс мин къэзгъэщӏами, абыхэм я тхыгъэхэр мы си гум зэрислъхьам ещхьу илъынущ, ар насыпу сиӏэщ, жиӏэрт абы. Лъэпкъ щэнхабзэм дежкӏэ и мыхьэнэр нэхъ цӏыкӏукъым Налом и литературэ лэжьыгъэми. Абы и новеллэхэмрэ и усэхэмрэ адыгэ литературэм и классикэм щыщ хъуащ. Ахэр адыгэхэм я тхыбзэ гъуазджэм и щапхъэу къалъытэу школхэм, еджапӏэ нэхъыщхьэхэм щадж. Тхакӏуэм къигъэщӏа образхэм философие купщӏэ ин яӏэщ, и бзэр адыгэбзэм и фӏыпӏэщ. Сэ урысыбзэр зыгуэрым стрихыну, сӏурычыну хуежьэу щытмэ, ар бий сщӏынущ. Сэ си урысыбзэр зыми естынукъым, ауэ мы си псэр стыми адыгэбзэри зыми схуетынукъым. Сэ си псэм нэхърэ сфӏэнэхъапэщ адыгэбзэр. Си анэм и псэр щӏэӏэфӏыр, и шхыныр щӏэӏэфӏыр, и уэрэдхэр, и псысэхэр щӏэӏэфӏыр аращ. Адыгэм гупсысэ иӏэмэ, акъыл иӏэмэ, абы къыщежьэр а бзэра. Сэ нобэ уи псэр къыдэти, адыгэбзэр дунейм къытеднэнущ жаӏэу щытмэ, сыщысхьынукъым си псэм. Ар куэд щӏауэ апхуэдэу хэлъщ си псэм. Илъщ си гум. Ар кърахмэ, си гур увыӏэнущ. Си гур увыӏэу бзэр къэнэну щытмэ, си гур къэзгъэувыӏэну сарэзыщ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, Нало Заур лъэпкъкӏэ къущхьэщ, осетин жыхуэтӏэращ. Абы и адэшхуэм и адэр Дигора къикӏри, Налохэ Къэбэрдейм къишат. Иджы а осетиным щыщ лъагъуныгъэ си гум имылъу ихуу щытмэ, си цӏыхугъэр пыхуауэра. Дауэ? Уи адэ уи анэр умылъагъуу, абыхэм я адэ-анэхэр уи псэм хэмылъмэ, адэкӏэ ӏэбауэ ар уи лъым хэмылъмэ, узэрыцӏыхур дауэ? Апхуэдэу сэ зэрыслъагъур сыкъызыхэкӏа, си лъабжьэр къыщежьа, си лъыр къыщежьа лъэпкърикӏ. Ауэ сэ осетин сыхъужынукъым. Сыт хэт жимыӏэми, осетин сыпщӏыжыфынукъым, сэ адыгэ сыхъуащи, си псэри зыщӏэстыну сиӏэр адыгэращ. Адыгэм нэхъ фӏыуэ слъагъу дунейм теткъым. Нало Заур гулъытэшхуэ хуищӏырт егъэджэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ епха ӏуэхухэм, курыт еджапӏэхэмрэ еджапӏэ ищхьэхэмрэ зэрыщрагъэджын хуей щӏыкӏэм теухуа тхыгъэ куэди и ӏэдакъэм къыщӏэкӏащ. Абы апхуэдэу зэхилъхьащ зи школ кӏуэгъуэ мыхъуа, пэщӏэдзэ, курыт классхэм щӏэс сабийхэм яджын ӏуэрыӏуатэ, литературэ тхыгъэхэр щызэхуэхьэса тхылъхэр. Къру закъуэ новеллэр Нало Заур езыгъэджахэм, зыгъэсахэм къытрищӏыкӏащ, къыщынэмыщӏауэ абы хэтщ и къуажэгъухэри. Абыхэм я хьэл-щэнхэр зэрыщытым ещхьу къызэригъэлъэгъуэным хущӏэкъуащ икӏи псори цӏыху зэтету къыхихат. Ауэ абы къыкӏэлъыкӏуэу итха тхыгъэхэм хэт цӏыху гурымыхьхэм я хьэл-щэнхэр ехьэкӏ-къехьэкӏ имыӏэу къигъэлъэгъуащ. Сэ къызэрыщыхъум хуэдэу стхауэращ ахэр иджы. Фэрэкӏ напэу, лъагъугъуейуэ, бзаджэу, зэран цӏыхум схуэхъуарэт жаӏэу, ар я гум илъ хуэдэущ сэ ахэр къызэрыслъэгъуари апхуэдэу стхыжащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, щыӏащ, иджыри щыӏэщ апхуэдэ цӏыху лӏэужьыгъуэ. Ар зи хэкумрэ зи лъэпкъымрэ фӏыуэ зылъагъу цӏыхут, езыр къызыдэкӏа Хьэтуей къуажэри зыпищӏын щымыӏэу фӏыуэ илъагъут. Хьэтуейр, Хьэтуей зыщӏыр Урыхужь къежэхщ. Хьэтуейр Хьэтуей зыщӏыр ди Анзорей мэзыжьращ. Хьэтуейр Хьэтуей зыщӏыр Хьэтуейм дэс цӏыху телъыджэхэращ. Егъэджакӏуэ хьэлэмэтхэри диӏащ, адыгэу, урысуикӏ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Скородумов Александр Яковлевич жери Чапаевым и дивизэм хэта лӏы бэлыхь математикэрэ физикэрэ дригъаджэу. Сэ а лӏыжьым нэмыщӏамэ, семыджэхэнкӏи хъунт. Сэ еханэ классым сыкъыщӏэкӏыу кӏыщым илъэсихкӏэ щылажьэу школым щызгъэзэжам сыщӏагъэтӏысхьэжынутэкъым, Скородумовым нэмыщӏамэ. Ещхьыркъабзэу Бетрожь Хьэжсмел мыгъуэм ӏейуэ куэд къысхуищӏащ, куэдкӏэ къыздэӏэпыкъуа. Ещхьыркъабзэу си гум имыхужу Билъостэн мыгъуэр, Мамхэгъ Билъостэн мыгъуэр, математик, ауэ математик къудейтэкъым, дыщэ защӏэм къыхэщӏыкӏат а цӏыхур, и псэри и ӏэпкълъэпкърикӏ. Ауэдэу куэд мэхъур ар, псори къыпхуебжэкӏынукъым. Ауэ сэ сезыгъэджахэм ящыщщ си шыпхъу зэкъуэшитӏым дарабыну Нало Архужан. Иджыри псэущ, Алыхьым тхуигъэпсэу куэдрэ. Абы ӏейуэ хъарзынэуи сригъэджащ. Щоджэн Хьэзрэӏил жари Налохэ ди пхъурылъхум и къуэу первый классым сыщригъэджауэ щытащ абы. Еджэныгъэм фӏылъагъуныгъэ хуэзиӏэу сыдихьэхауэ щытам сыдезыгъэхьэха япэ дыдэ аращ. Налшык къыщыкӏуами, абы сэбэп къыхуэхъуащ Абытӏэ Мухьэб, Къардэн Бубэ сымэ. И ӏуэхум тегушхуэнымкӏи къыдэӏэпыкъуащ и къуэш нэхъыжь Уэлии. Цӏыху телъыджэ куэдым саӏущӏащ, къыздэӏэпыкъуащ. Зыгуэр къызэрызгурыӏуэным кӏэ къыздэӏэпыкъуахэщ. Алыхьым псапэу къаритыж. Ахэр адэ-анэр фӏыуэ зэралъагъум хуэдэу си псэм хэлъщ. Абы нэмыщӏкӏэ сэ си шынэхъыжь Уэлий. Усэ сымытхыу сыкъэнэнкӏи хъунт абы нэмыщӏамэ. Абы сытригъэгушхуэщ. Кӏыщокъуэ Алим хуэдэу усэ къытхуеджащ, Кӏуащ Бетӏал хуэдэу усэ къытхуеджащ, жиӏэри, абы я хъыбар къызжиӏэри, сытригъэгушхуа. Еплъыт пхуэтхыну пӏэрэ усэ, жиӏэри. Абдей къыщезгъэжьащ сэ усэ тхыныр. Адыгэбзкӏи стхыуэ, урысыбзкӏи стхыуэ, ауэ урысыбзэ сымыщӏэкӏэ стхыр хъуртэкъым. Адыгэбзэкӏэ стхыри си акъылри си щӏэныгъэри хунэсти хъутэкъым, ауэ хуэм-хуэмурэ. Сыкъыдэкӏуэтея хъун тӏэкӏуи. Хъу-мыхъуми си тхыгъэхэр къытрадзащ, усэхэрикӏ, новеллэхэрикӏ, статьяхэрикӏ. Апхуэдэу сежьащ. Налом зэхищӏэрт лъэпкъыбзэхэмрэ щэнхабзэхэмрэ я ӏуэху зыхуэкӏуэнумкӏэ, щалъхуа республикэм зиужьынымкӏэ жэуаплыныгъэ ин и пщэ зэрыдэлъыр. Къэралым и ӏуэху зэблэкӏыгъуэ зэману щыта минрэ щибгъурэ бгъущӏ гъэм и пэщӏэдзэм Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Совет Нэхъыщхьэм и цӏыхубэ депутату щытам ар къэуващ адыгэхэм я бзэмрэ щэнхабзэ щӏэинымрэ хъумэным къыщхьэщыжахэм ящыщу, Адыгэ Хасэ жылагъуэ зэщӏэхъеиныгъэм и къызэгъэпэщакӏуэ икӏи и япэ унафэщӏ хъуащ, Дунейпсо Адыгэ Хасэр къызэзыгъэпэщахэм яхэтащ. Цӏыху щэджащэр ерыщагъ хэлъу, пэжымрэ захуагъэмрэ щӏэбэну, и лъэпкъым и сэбэп зыхэлъхэм лӏыгъэ къигъэлъагъуэу, хуэлажьэу сыт щыгъуи псэуащ. Цӏыху хуэдэу псэун хуейщ, цӏыху хуэдэу. Абы къикӏра? Цӏыхур лэжьэн хуейщ, цӏыхур еджэн хуейщ, цӏыхур гупсысэн хуейщ, цӏыхур зыдэпсэу цӏыхухэм цӏыху хуэдэу яхущытын хуейщ. И псом япэращи, къызыхэкӏа лъэпкъым и дунейр дахэ зэрыхъунум егупсысын хуейщ, телэжьэн хуейщ. Си унагъуэкӏэ си гур щӏыхэщӏын ӏуэху сиӏэкъым, гуныкъуэгъуэ зыгуэр сиӏэмэ, ар лъэпкъым теухуащ, жиӏэрт абы. Литературэм теухуа ӏуэхуращ, ӏуэрыӏуатэм теухуаращ, наукэм теухуаращи, абыкӏэ гуныкъуэгъуэ гуэрхэри симыӏэу хъуркъым. Сэ сыхуейт ди литературэм ӏэмал иӏыхукӏэ къыхыхьэ щӏэблэр адыгэбзэ ӏэзэу къыхыхьэну. Сэ а щӏалэгъуалэм ятхахэм щеджэм деж сыщогуфӏыкӏыр, ауэ куэдрэ сыкъагъащтэ, мыр урысыбзэщ, адыгэ псалъэми урысыбзэщ. Бзэ жыхуаӏэр псалъэраӏым, бзэ жыхуаӏэр псэлъэкӏэращ. Мис а адыгэ псэлъэкӏэр хъумэжын хуейщ псалъэм и гъусэу. Абы езгъэгупсысыну сыхуейщ адыгэ дэтхэнэрикӏ, ауэ псом хуэмыдэу тхакӏуэхэр. Сэ насыпу сиӏэр сызэрылэжьэфыращ, ар хадэм сипэщэщыхьми, кӏыщым сыщылэжьами, щӏэныгъэ къэхутакӏуэ ӏуэхум сыщыхэтами, сыщытхэм дежи зыгуэр къыщызгупсысыр мис абы щыгъуэщ, игу къегъэкӏыж Налом. Апхуэдэуи си сабиигъуэри си щӏалэгъуэри здыщекӏуэкӏа Хьэтуей жылэжьым и хьэуа къабзэмкӏэ сызэрыбэуам, Урыхужь псы уардэм сызэрипсыхьам, абы щыпсэу цӏыху ӏущхэм сахэту сыкъызэрыхъуам я фӏыщӏэщ сыт хуэдэ ехъулӏэныгъэ сиӏэми, жиӏэрт иригушхуэу ар жылагъуэ къыщалъхуам. Урыхужь йожэх зэманым кӏэлъыпӏащӏэу. Уей зы мывэжьым жьыхоуэри егъэкӏэрахъуэ, абы и лъабжьэм макъ телъыджэ къыщӏокӏэрэхъукӏ. Уей псы ӏуфэм жьыхолъадэри жыгыжьым и лъабжьэр кӏэщӏех, зи къарур щӏауда жыгыр псым щыхэукӏурием, абы и щхьэкӏэм пыс бзур къолъатэри а зи гугъу сщӏа макъ телъыджэр къепхъуатэр, ирехьэжьэри жылэм ндехьэ. Иджы а бзум и бзэр зыгуэрым къыгурыӏуатэмэ, сыт хуэдэ хъыбар гъэщӏэгъуэн къиӏуэтэжынут? Дунейм бзэуэ тетыр къызыгурыӏуэр закъуэтӏакъуэххэщ. Ей, Хьэтуеижьхэ! Лӏыжьи, фызыжьи, лӏыи, фызи, щӏалэгъуали, цӏыкӏуи, ини, псори, Хьэтуейр псори мы си псэм фӏыуэ фыкъелъагъур, фызикъуэшщ, фызиныбжьэгъущ, фызишыпхъущ. Мы дунейм теткъым фызыхэслъхьэ. Зыгуэрым фыхэслъхьэми, ахэр фэ фхуэдэу дахэ, дыщэ, фӏы хъуарэт жыӏэу сахуэгуфӏэу аращ. Си къуэш, сэ къыздалъхуахэри, си шыпхъухэри, сэ сыкъэзылъхуахэри псорикӏ апхуэдэщ, нэгъуэщӏ щыӏэкъым. Зэхэздыну сыхуейкъым сыхьэтуейр, къуажэкӏыуи, къуажапщэуи, спэжыжьэуи, спэгъунэгъууи, псорикӏ си псэм фӏыуэ илъэгъуа цӏыхухэщ. Ялыхь, Хьэтуейм я Урыхужь цӏыкӏу мыхъуу, бдзэжьейр хэзу, фӏей мыхъуу, псы къабзэу, псы ӏэфӏу, хущхъуэу илъэс куэдкӏэ къахуэгъажэ ди къуажэм. Ялыхь, Хьэтуейм ди щӏым гъавэ къытемыкӏыу зэи къэхъуакъым. Ялыхь, игъащӏэкӏи бэвыр тету гъэпсэу илъэс куэдкӏэ, мелуанкӏэ. Щӏым гъавэ тетмэ, цӏыхур насыпыфӏэу аращ. Ялыхь, Хьэтуейм ӏэджэри ялъэгъуащ гъаблэ, ауэ дяпэкӏэ Ялыхь гъаблэ йомыгъэлъагъу Хьэтуеймикӏ, Лэсчэн районымикӏ, Къэбэрдей-Балъкъэрымикӏ, мы дызэрыс къэралышхуэмикӏ, мы дунейм цӏыхуу тетми сыхуейкъым гъаблэ ялъагъуну. Мы дунейм теткъым абы нэхърэ нэхъ ӏей зауэмрэ абырэ. И гъащӏэм иужьрей махуэр къэсыху Нало Заур мыувыӏэу лэжьащ. Абы мурадыфӏхэр, гупсысэщӏэхэр и куэдт. Ар творческэ, жыджэрагъ мыкӏуэщӏ, хьэл-щэн дахэ зыхэлъ цӏыхут, фӏы и лъэныкъуэкӏи псоми я щапхъэт.